Nɛr malä kɛ nhiam wëë kä nath diaal tin kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 23 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2026. Ti kɔn kɛ lɛr ti bi kɔn kɛ liŋ ɛ kɛn kɔn nɔ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱ kä bi ben kä Nuer Online TV channel kä YouTube. Thiecɛ jiɛn ɣöö jɛn deri channel deri jɛ support, deri cuɔ̱ŋ kɛ channel kɛl. Mi kɛn i̱ support wän. Kä mi guici lɛr ɛmɛ kiɛ liŋ lɛr ɛmɛ kä Facebook page da kä Nuer Online TV channel. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n mi kɛn i̱ Facebook page da kɛn i̱ jɛ guɔ̱ɔ̱r, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bi jɛ follow. Kä mi ciɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn Facebook page da la Nuer Online TV, kä kɛn i̱ YouTube channel la kɛn i̱ jɛ guɔ̱ɔ̱r, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi wee kä YouTube channel kä bi Nuer Online TV channel bi jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn wi̱n mi kiɛ bi jɛ subscribe. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi lɛr bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛ kɛn ɛ ka̱n information mi ro̱ŋ ka̱n ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ deri jɛ jek ɛnɔ kä YouTube channel la. Banɛ wee kä report ɛn ca lat ɛ walɛ. Kɛ nhiam ɛ nɛr mal wee kä na diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn mi bi kɔn liŋɛ tëëkɛ condemnation letter mi ca gɔ̱r ɛnɔ kɛ kui̱ri kɛ mi naan ci tuɔɔk ɛnɔ kä Wunbut, gua̱a̱th mi mɔ ci Murle youth kiɛ ŋuɛ̈ni jäpɛ, ci kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ɛnɔnɔ ci kɛn kɛ mak thi̱n. Gua̱a̱th cɔalɛ Dakrik. Dakrik Payam, Daŋriŋ Payam, kä Uror County, jɛn ca jɛ mak. Banɛ warɛga ɛn ca kulɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ acting commissioner office kä Uror County, mɛn te kɛ mɛn la kuäär SPLM-IO, kiɛ ni ti kɔn cuŋ kɛɛl ɛnɔ kɛ Dakrik Machar. Ɛnɔ tëëkɛ report mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ bi bia liŋ. Commissioner duŋ Uror County, Honorable Peter Dak Wi̱c Luɔth, jɛn cɛ warɛga mi kuɛth ni tin kɔn tin ca na ca kä mak kɛ ta̱a̱ dan cikɛ naan näkɛ jɛ kɛn Murle cɛ jɛ gɔ̱r. Cɛ jɛ condemn ɛn ta̱a̱ dan ca naan näkɛ jɛ ɛn ɣöö ca civilian ni ɛn ɣöö ca kä mak kiɛ jɛ wec ti cia dec ni, dhɔrɛ cual kɛ Dak Riaŋ Payam, kä Uror County, Murle criminal, tin jiɛn kä Greater Pibor Administrative Area. Dak Riaŋ community ɛnɔ ɛ wa kɛn ca rin woc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛnɔnɔ ci kɛn wee kä Wunbut, Soba River, gua̱a̱th ɛn thiee kä Akobo West kä Sub County, kɛ kuakiɛn diaal kɛɛl. Kɛ ɣöö ci SSPDF ɛnɔnɔ kiɛ dec ni South Sudan People Defense Force ci kɛn operation diɛn ci kɛn naŋ ɛn wi̱ni mi go̱o̱r kɛn ɣöö ku kɛn nɛy ti kɔn la civilian ni la civil population ku kɛn kɛ la target kä Northern Jonglei State. Kɛ ɣöö ɛn SSPDF mi guic kɔnɛ kɛn ta̱a̱diɛn kɛɛl go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn nɛy ti kɔn ti la civilian dee kɛn kɛ näk ci kɛ mɛn cia ŋa̱c. Ɛn report mi ce̱tkɛ nɛmɛ kiɛ lɛr ɛmɛ, jɛn ɛ order mi ca thop ɛnɔ ɛ Major General Johnson Olong. Kɛn ca nɛmɛ ca jɛ thop ɛn ɣöö ba nɛy ti kɔn la civilian Nuɛr ba kɛ dhil näk ce̱t mɛn da̱a̱n ŋäc kɔnɛ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛn Nuɛri na̱kä kɛ kɛ cäŋ 14 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2026. Ca ɣɔk ti cop kɛ kur ca kɛ pec ɛ Murle, ŋuɛ̈ni Murle, kä ca nɛy da̱ŋ bädäk ca kɛ näk ɛ Murle. Kä nɛy ti kɔn ca näk kɛ Nuɛri. Kä rɛy nɛy ti kɔn ca näk kiɛ nɛy ti kɔn ca näk ti gaat Nuɛri ti kɛ thi̱n, kä ti mään Nuɛri bä ti kɛ thi̱n bä. Kä nɛy ti kɔn tin ca näk kä Wunbut, gua̱th ɛ thieekä Soba River, kä Akobo West Sub County. Kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ce̱t mi cia liŋ ɣɔn ɣöö ci Murle cikɛ naac kɛn kɛ näk. Ci ramdan ɛn la commissioner, honorable commissioner, cɛ condemn, cɛ warɛga of condemnation cɛ jɛ gɔ̱r kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn ɛ ya näk nɛy ti kɔn ti la civilian ni Nuɛri tin ca target nɛy tin kɔn tin bee kä dhɔr cual kɛ mɔ i̱ Greater Pibor Administrative Area. Ce̱t mi ŋäc kɔn i̱ wen ɛn ɣöö kɛn la näk kɛn Nuɛri kɛ yɔ ca jɛ bi go̱r ni ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p dan näk kɛn na ba jɛ guic kɛ ŋäc kɔn ɛ kɛn Murle la nan kɛn gaat kɔn, nan kɛn ɣɔk kɔn, kɛn näk kɛn kɔn. Nɔnɔ. Ci Honorable Commissioner, Honorable Peter Dak Wi̱i̱ Luɔth, jɛn cɛ warɛga kulɛ gɔ̱a̱r kua̱r kɔn tin kap kɛ GPAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area. Ɛn ɣöö dee yɛn nɛy ti kɔn tin na̱k kɛ na dee yɛn ka kɛp cuɔ̱ŋ ɛ kɛn kɛn cop kä Jɔŋley kiɛ kɛn kɛn cop gua̱th dan dee kɛ na dee kɛn kɛ wä näk thi̱n. Dee yɛn ka detect kɛ ɣöö ci kɛn dee ben, kä dee yɛn ŋuɔ̱t, dee yɛn kɛ la̱th guäthdiɛn kɛ ɣöö mi cia kɛ ŋa̱c kɛn nɛy ti na̱k kɛ na ti̱ni dee yɛn ka kɛp kä dee yɛn tin kɔn ci kɛn kɛ naŋ dee yɛn ka nyɔk mi luc yɛn kɛ jɔk. Kɔn tɛmɛ ŋäc kɔn diaal ɛ rɛy wi̱c kä Jɔŋley State nɛy ti kɔn in yar kɛ Jɔŋley ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn nɛy ti cɔal kɛ ti Murle. Ala ŋuɛ̈ni Murle kɛn nɛy ti kɔn la na na̱k ni ciaŋ. Cɛ lar i̱ wä nɛnɛ, lar jɛth luaacɛ mɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ci yi̱kiɛn tɛth niɛn, kä jiök nɛy tin kɔn tin la family members. Ɛn ɣöö ɛ jɛth luaac kä kɔn diaal, jäkɛn jɛth luaac, jäkɛn nɛy diaal kɔn tin la Nuer family members tin ca ciɛ manikɛn ca kɛ näk. Ko̱n gua̱thdan ca na ca kɛ ma̱k thi̱n, ca nɛy da̱ŋ bädäk ca kɛ näk kɛ jɛn cäŋ 19 ɛmɔ, ɛn ɣöö kä pay ŋuan ruɔ̱n 2026 bäkɛl. Jɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, of course, ci ri mi da̱a̱n ŋäc kɔnɛ, ci Honorable, cɛ jɛ lat ɣöö nɛmɛ, ɛ mi jiääk mi ca dee go̱r ɣöö dee a wee wä nhiam mi nɔnɔ. Ɛ warɛga mi ci nɛmɛ mi cia liŋɛ, ɛ condemnation letter. Kä ɣöö jiökɛ naath ni ɣöö di mɛn ca lat ɛ Murle ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛmɛ jiɛn ɛ kä Honorable Peter Dak Wi̱i̱ Luɔth ce̱tkɛ information dan ɛn cɛ ŋun gua̱a̱th mɛ ce̱tkɛ warɛga nɛn yɛn mɛni. Jawädädiɛn dee wëë kä kɔn diaal kɔn ëë kɔn la Nuääri ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di ala nɛy ti cɔal kɛ Murle ni ti kɛn yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Canɛ ruac thi̱n kɛ kɔr gua̱th mi bäär ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ca coordinate. Kɛ ni̱n tin pay wee ci kɔn coordination in canɛ jɛ liŋ kiɛ ci kɛn a lat ɛ jɔc. Ɛn ɣöö kɛn bi kɛn ŋuɛ̈tni Murle bi kɛn wi̱cdiɛn bi kɛn ɛ yar ba kɛ moc kɛ yio̱w, ba kɛ kɔk kɛ yio̱w, kä ba kɛ moc kɛ mɛc. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit kä ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn, bikɛ Nuääri, bi kɛn kɛ ɣöö ma̱a̱k guäthnikiɛn in kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn dee ni SSPDF ŋäc kɛn ɛ gua̱n ɣöö ci kɛn border, ci kɛn dee cross, bi kɛn a bi kɛn kɛ ɣöö näk näk ɛ tiɛɛr go̱o̱l, kiɛ bi kɛn kɛ ɣöö näk guäthni kɔn in te Nuääri tekɛ thi̱n within South Sudan. Bi ni ɣöö thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn ti cɔal kɛ ti Murle youth, criminal ikiɛn kɛ ɣöö bi kɛn border bi kɛn ɛ cross, ba Nuääri ba kɛ ɣöö näk, ba gaat Nuääri ba kɛ ɣöö naŋ. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ti thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛnɔ la kɔk kɛn kɛ yio̱w, ba kɛ moc kɛ kuak, bi nɛy ti bikɛ jiɛɛn, bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ ɣöö ma̱a̱k, kä bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ ɣöö näk. Thilɛ mi la lat kɛ thi̱n ruun la ja päl kɛn ɛmɔ ciɛ kɛn ɛ kɔn tuɔɔk. Jɛn mi kua kɔn ɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn Nuäär di wi̱dan dee ra tëë cuŋ kɛ anything mi tuɔɔk. Banɛ jɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö tuɔɔk ɛ kɛ kui̱c ɛmɛnɛ, kɛ kui̱c ɛmɛnɛ. Kɛ ŋäc kɔn diaalɛ la dee ni SSPDF target diɛn kɛɛliw ɣöö dee Nuäär dee kɛ näk kɛn ɣöö dee kɛ displace cɛ mi lät kɛn ɛmɔ. Jɛn kui̱ liŋ gua̱th mɛn tämɛ kä kumɛ SPLA-IO ɛn ɣöö nɛnɛ ku kɛn ɛ condemn. Ku ɛn SSPDF, ala Sudan People Defense Force, tin piny Kiir Mayardit. Operation diɛn kɛɛliw lät kɛn gua̱th ɛ daan ɛn cɔal kɛ Jɔŋley kɛnɛ Upper Nile. Kɛ go̱r kɔ bi kɛn Nuääri, nɔ bi kɛn kɛ target. Nɛ mɛni dɛrɛ gɔaa lɔŋ nɔ di yɛn diaal ti kɛ ŋäc thi̱n, kɛ ta̱a̱ daan lɛn ŋuar rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kɛ kui̱c mɔ mɛn di thi̱n jɛ nɛni. Naath mi go̱ri nɔ bia tëk, ɛnɔ la go̱ri nɔ bia jal kɛ car kɛl. Kɛ kɛn criminal ti ti kɛ nɛy ti mɔ ti ca moc kɛ yio̱w. Ŋäc kɔn ɛn budget South Sudan kɛɛliw, liɛth, da̱a̱p ni kɛn diaal. Kuakä direct kä ɣöö ba bi kɛn kɔŋ ni nɛy tin kɔn ti la mercenaries, nɛy ti kɔn ba Nuäär ba kɛ näk. So ɛ jɛn mi go̱r ɣöö dee wi̱dan dee ra tëë cuŋä. Ɛn ruac mi ca lat ɛ kɛn bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö di nɛmɛ bɛ dhil come to pass. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn criminal ci kɛn diɛɛr mi ca cak moc kɛ yio̱w la lät kɛn lat mi ci nɛmɔ. 'Cause tëkdiɛn kɛɛliw tëë kä surviving. Yɔ ya yɔ näk ko̱r ci kɛn diɛɛr loc, they give up already kɛn i̱ ci tɔ̱tɔ̱. So go̱r kɔn dee kɔn mɛ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri wi̱dan at cuŋkä ce̱tkɛ riɛk kɛ ci tuɔɔk ɛ cäŋ 19 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2026, ci mi gɔaa ɛ mi jiääk. So nɛmɛ dee go̱r dee jɛ lar yɛ, kä ɣöö dee yɛn nɛmɛ dee yɛn ɛ dhil ɣɔn ɣöö dee yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Jɛn gua̱dan banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, banɛ more information banɛ kɛ lɛ wä jek ɛlɛ kɛ kɔr kɛ report dɔ̱diɛn. Bia te mal.